Аумалы төкпелі заман болғалы тұр. Бір бәлені ішім сезет. Айтарым, Керей мен Жәнібек саған аманат. Енді бұл тайларың сендерді жауып тұрған жебенің арасынан алып шығады. Мен Айшамын. Мен... Бұл Жәнібек, ал мен Кереймін. Енді не істейміз? Тыңда, Қарабек. Ойраттардың сақшыларына шабуыл жасаған Керей мен Жәнібек екенін айтып бар. Олардың батыр болып өскенін көрдің ғой. Қалайда көздерін құрту керек. Шар Болатты 100 рет шоққа салып, 100 рет құдық суынан малып шыңдадым. Нағыз батырға лайық алмас қылыш осы. Бұл қылыш ел мүддесіне қызмет ететін болады. Дана, кемеңгер адам ғана елін әділ басқарып дегеніне жеткізеді. Білекті бірді, білімді мыңды жығар деген. Отырар кітапханасына қош келдіңдер. Сен ініңнің кімнің қолынан мерт болғанын білесің бе? Білсем, қанын судай шашып, кегімді қайтарар ем. Айтыңыз, әміршім. Ендеше тыңда. Керей! Інімнің қаны сенің мойныңда! Қанға қан! Шық жекпе-жекке! Қазақ елі, өз тарихыңды ұмытпай, мақтан тұт.